Moin, Zysiu, z gór nagrywam. Wita tych, co... Tych, co we Wierzchłowie Banowiszczu są. No, je wysok. Słychita. Tu mamy taci górę, to teraz jem wlazł na jedna taka góra, ale słychita. Jedna z tych górów to jest przetaci stegnie pólny, co idzie z Wierzchłowa Banowiszcza, które na tery mam tam przed sobą na Łączk. Łączk to jest tam taki lasowy młyn i on przenoli go do Wierzchłowa Banowiszcza, albo do Wierzchłowa Wsa, nawet nie wiem gwes, ale w każdym razie to jest part jedny z tych wsów, nie? Lasowy młyn, to nad jeziora Niwe. Już wczoraj tu szedł. Tu taką stadzienką w nocy. A ten. I w jakim fajne doświadczenie, co czasa przejść, poetać ma puela ma, bo na przykład jeźdźca jem płetkał. Jeźdźca. Pierwszy raz w swoim życiu jem płetkał jeźdźca. No. To nie to, że to jest drangła płetkacji jeźdźca, bo jeźdźce no, działają na całym Pomorzu i chyba w całej Europie, bo one chyba nijak nie są zagrożone. A jako chrona to jest tako, no wiecie, jako niewiększa ta chrona jest jak na przemiar dla sarnów. Jo, jem pierwszy raz spotkał jeźdźca. Albo tak w jednej sztuce tak koło mnie przebiegło karnos syren, nie? Karnosarnów koło mnie przebiegło. I to, wita, w ogóle ich nie widzę, nie? Bo to tu tak dosyć ciemno. Już szedł tu taką łączką koło tego pola, a ty naraz trzeba blustać i bum, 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 bum. Mocny teren. I w ogóle nie widzą, ale im wiedzą, że to muszą być chyba sarny. Gwesność, nie mu, może zasenci. No. Teraz tak zdrasty górę i tam widzę, nie? Tam, jak czyś jedno małe witkie, i tam widzę, że pasą te sarne, jeźdźce. Wszystko stąd je widzę, no, słychita. Jo, ale wczoraj nie był w górach, nie? Wczoraj jem sobie przechylił, nie? Taką stadzienką jem przechylił do Wierzchłowa, jem wrócił do domu, nie? Tyś taka noc była i jem sobie przebycił. Wiaci, ja był stoiznie, taki psychiczny, choć może bardziej estetyczny, tak 4 lat nazad, jak jeszcze do technikum chodził. Ja był takim dumera. Dumera to znaczy taką personą, która nie ma za bardzo takich dobrych pomyslenków na przyjemnota i tak ma takie powiedzenie, no co bandzę, to bandzę, ale to nie jest taki pozytywny, że ze wszystkim sobie poradza, ale no prosto, że ona nie ma nadzei na dobry przebieg swojego dziecka. Ja bym sobie też tak, no, do dumerowiwu czasem muzyką. Tyle mało jakim szedł tą stadzienką, tak pod wieczór, to ja puszczał sobie jakąś taką dumerską muzykę, nie wiem, typu znowu w życiu mi nie wyszło. Nie? To było też w wakacje, to było też w latne ferie. Ale co ciekawe, to było takie dumerstwo, nie? Które mnie kojarzy teraz z tą stegną i z takim nocnym kroi maleńka. To było takie dumerstwo, które było sparłączone z czymś pozytywnym. Bo jak je w techniku miał WF, nie? Fizyczne wychowanie, no to mogę rzec, że jem był perzynka tak upychony na tym WF-ie. Że mnie dobrze nie traktowali ci dresze z klasy. Przy czym mnie to tak gadam z takim wielkim marginesa, bo to tak widzę, jak tam tak lechy traktowani, dzarcy sanami, czy tam tam rungani. Bueno, zaczynało i zakończyło na WF-ie. I każdy wiedzą, że to nie, że ktoś co z procem mieni. To było prosto efekt tych emocjów. Jak się na WF-ie podczas rozmaitych grów zderzają. To był efekt tych emocjów. Ale to wychodziło z tego, że w jedno z WF-u był dość słaby, nie? Słaby fizycznie. Dość nie wiem, za bardzo sportowy człowiek i nie wiem, jako zbaro wybitno
fizyczno, no ale wtedy to było tak widać, że na przykład nie wiem, nie był w stanie zagrać w futbala. Jak miał coś tam biegnąć, to też mnie to za wiele nie wychylało. Ale jem sobie tak pomyślał, nie? Że w jedne wakacje jem sobie tak pomyślał, a co zrobię, żeby mieć po prostu lepszą kondycję i jem każdego tydzienia przebiegał co najmniej 2 testy Coopera. Testy Coopera, nie wiem, czy ktoś pamięta ze swojego WF-u, albo może jeszcze mu ten WF, nie? No to jest, że tam przez 14 minut sobie biegał bez przerwy. 14 minut sobie biegał bez przerwy. Może pomale biegać, może chutko biegać, ale bez przerwy, żeby cały czas tak biegać. W mojej klasie to uchodało za taki wyczyn, co blues sportowcy mogą zrobić. Po większości, jak miała tego Coopera biegać, nie? Na zarechływaniu, to oni w jakimś sztuce no prosto zaczęli chłedzeć, albo w ogóle coś tam zdrzele blues jaś WF-ista, co zlizę tam z trybunów, my tam wtedy biegali na łabiegu chłoniczunci, zdrzele ciałem z bardzo zajęty, no to wtedy zrobili pauzę, nie? I wtedy jakiś tam podewele wymyślony wynici, nie? Jo. Ale jest to tak pomyślał, że to nie w sumie nic takiego niemożliwego do zrobienia. I w te latne ferie to już tym doznał, bo ja po prawdzie dawał rada, to co najmniej 2 razy tego Coopera przebiegnąć. Co najmniej te 2 razy jem tego Coopera przebiegał, widzę, że ma płatiste dzięce, ale że jem to robił co mało pod wieczór, no to jem wrycył piechty. Znaczy piechty w takim cweku, że normalnym chłedą. I wtedy jem zapuścił te czasy te muzyki i co mało z głosników mobilcie lecało znowu w życiu mi nie wyszło. Moja refleksja jest taka, że w tym czasie, co my tak parłanci z takim dumerstwa, z takim felenka na dzej, to i robił coś pozytywnego. To było pozytywne, bo po temu, jaki był ten szkołowy rok, to był dredzie najlepszy na WF-ie w niektórych dyscyplinach. Jeżeli chodziło bieganie, ja był w sztandze przebiegnąć tego Coopera i bez iwru. Jak było nawet jakiś tam na biedzie, to no może nie byłem najchudszy, czy nawet dredzie najchudszy, ale nie było to żałosne. Nie było to taki żałosny jak u innych, no bo ja był w technikum informatycznym. W mojej klasie wiele osób cygaretę korzało. Noce na Lidze Legendów przesadywali. No kondycja była dość słaba. Był jeden taki mocny sportowiec, który no, nie kurzył, on tak zdrowo żył i on, no, je wiedzieć mnie pobił, ale on też był zaskłekły i mój wefista też był zaskłekły i w ogóle cała klasa była zaskłekły, a to nie wymagało aż tak wiele, nie? To nie wymagało już tak wiele, prosto reszyć i to zrobić. Teraz jak myślę o tym takim dumerszczym ciądze, to już mnie też tako sneje refleksje, że mnie w życiu nic nie weszło. Mnie w życiu nic nie weszło. Ale wszystko, co mi weszło, to mi weszło lepiej od tych moich planów. I to teraz tak za wiele rzek, ale chodzi mi o to, że na przykład ja w gimnazjum nie chcę iść do technikum. Ja chcę iść do warkła wojskowe. No bo ja za coś tam nasłychał, że tam drangły bandzę. Myślę, dobra, pójdę do warkła wojskowe, da stolarza i banda prosto jak ci tam wark miał, banda takim zwyczajnym fizycznym robotnika. No, technikum mi dało widzę możliwości, między innymi ta matura, między innymi te uprawnienia techniczne, nie? Choć no, uprawnienia też mi za wiele nie dały, bo no nie wiem dobrym tym informatyka. Miałem tam matura, ale ja nie chcę w ogóle nic na studia. Ja ten rok przesadzę na budację, nie? Ja się nie myślę, że pójdę na studia, ale w końcu jem poszedł. I to tak było też tak, no wnet w średnim sztuce jem się na te studia zapisał. To jak te studia przebiegłe, to ja też się pewnie inaczej wyobraził. Nie? To, że ja na przykład teraz, no to czego jem do przeszedł, to, że no potykum jakąś taką wdzięczność za moja stara, co do nauki tego kaszepścigłe, co do, ja czuję tam zajani w tym kaszepstwie, to, że ktoś tam mnie chce na tym równo jak YouTubie web zerać, to też się tego nie planował. To też był ten moich wyobrażeniów. I to tak myślę, że w jakimś sztuce podczas tych studiów jest tak pomyślał, nie ma co za wiele planować, nie? Nie ma co za wiele planować, bo jak sobie zadywało
to, co sobie najlepszy je. Nawet jak sobie wtedy z takim gorszym położeniem psychicznym, to jak se wie, że niektóre rzeczy mogę zrobić, żeby uprawić swoje sposobności, czy tam fizyczną sprawność. Jeżeli wiem, co jest dobre i będę za tym dobrym szedł, no to tak bardzo lekko nie winda. Dobra, słuchajcie, no teraz to ja nawet kagurów dobywam. Jak nie wierzycie, że we Wierzchowie są góry, to ja wam zary powiedzieć, nie? Że u Naju nawet są łestrzedzi przed lawinami, nie? To niedawno tam przeszło do Naju, to z Wierzchowa jest ten screen. Jo, łestrzedzi przed lawinami. A teraz, słuchajcie, ja muszę z tych górów zleźć, nie? Bo muszę do domu wracać. Nie? I to tak ciemno po górach chodzić. Rozumiecie, co z takiego? No. Rozumiecie, tak chodzić po górach, jak ja tak ciemno, z drzew, ani żadnych ni żadnych linów. Tak to idzie. Dobra, Wayne. Dobra, jest tu taci ujancy z tych na ich górów, z tych na ich weszyńców. Widzę to? No, ja wysoki, tam na weszyńcu, na czepie był. Jo. Taci to górę we Wierzchowie rosną.